«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Оформление. Күренеш. Стиль оформления. Дөйөм күренеш стиле. Стиль оформления. Дөйөм күренеш стиле. В медицинских организациях республики будет выбран единый стиль оформления. Республикала медицина ойошмаларының дөйөм күренеше өсөн бер төрлө стиль һайлап алынасаҡ. В медицинских организациях республики будет выбран единый стиль оформления. Республикала медицина ойошмаларының дөйөм күренеше өсөн бер төрлө стиль һайлап алынасаҡ. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».